Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Mula pertama, lé geutanyoe tetap tapanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya ateueh nikmat nyang neupeugah nikmat paleng rayeuk peue nikmat? Nikmat iman dan nikmat Islam. Tetapi seubeuna jih nikmat iman ngon nikmat Islam hana soe ék boh yuem meunyoe kon na dasar nikmat nyang laén. Nikmat sebagaimana makanan, lagée umpama makanan minuman, kadang tapajoh kueh nyang brat mameh, óh tika tajieb ie mameh, ie mameh tersebut ka teurasa tabeue. Berarti kadar makanan meutingkat-tingkat. Kadar mameh meutingkat-tingkat. Mameh bak kueh ék jipeukalah mameh nyang na bak ie. Meunan cit nikmat nyang neubi lé Allah. Nikmat nyoe meutingkat-tingkat, na nikmat nyang teurasa biasa, na nikmat nyang leubeh rayeuk sehingga ék jipeukalon nikmat-nikmat nyang laén. Salah saboh jih meunyoe singoh di syeuruga, yaitu nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat takalon zat Allah Subhanahu wa Taala. Jadi singoh di syeuruga lé geutanyoe na saboh uroe. Kon uroe lagée uroe ngon dunia. Meunyoe uroe di dunia, na mata uroe dan na gadôh mata uroe tamong malam. Tapi di syeuruga hana malam. Tapi keu tanda bahwa nyan malam, tirai-tirai nyang na, tabeng-tabeng nyang na lam syeuruga itreun keudroe tôb otomatis. Nyan keuh tanda tanyoe ka jeuet istirahat. Ya. Teuma na saboh uroe singoh di syeuruga, ubena ahli syeuruga, syeuruga lapan, jak bak saboh teumpat jak kalon zat Allah Taala. Kiban takalon wallahu a'lam. Peu kheueh ngon mata ataupun kon ngon mata nyan wallahu a'lam. Jadi óh keutika takalon zat Allah Taala, nikmat nyang tarasa kon bak pandangan mantong, tapi man seuluruh tuboh tarasa nikmat. Nyan bak di syeuruga biasa tanyoe tajieb ie, tapajoh makanan syeuruga nyang kôb brat mangat, tapi watée takalon zat Allah Taala, kalon nikmat-nikmat nyan. Teuma toh nikmat di syeuruga nyang meunurot lôn kadang leubeh daripada kadar nikmat Islam dan iman nyang tapeugah bunoe. Toh? Nyoe biasa jih neubi lé Allah keu ureuëng nyang na tom kalut, ataupun kadang di luwa kalut, sigoe-goe bak taduek kadang tanyoe kadang tahe. Neuseuntuh até tanyoe lé Allah Taala, sehingga tanyoe kadang teuingat keu buet nyang tapeubuet, tabeuh watée, teuingat keu desya, sehingga leumoh teuma saboh tuboh. Ie mata iteubiet, idong iteubiet. Ya. Nyan kheueh nikmat nyang paleng rayeuk nyang neubi lé Allah keutimbang iman ngon Islam. Karena hana arti iman ngon Islam meunyoe hana neubi nyan lam até. Nyan tanyoe treb-treb sigoe, tabukti nyan leubeh beurarti nikmat, ci tapeuduek HP dikeue, ci tapeuduek makanan dikeue. Óh watée sigoe-goe neuseuntuh até tanyoe lé Allah, ék teuka HP, han, glak teuka HP. Glak teuh keu makanan. Hinan kheueh meunyum, watée nyang neubi hidayah. Sigoe-goe óh watée neubi teungoh taseumbahyang, hana meunyum rakaat, walaupun rakaat tarawih 20. Meunyoe neubi keu kafé nikmat nyan, kafé jitamong Islam. Ya. Nyan nikmat nyan treb-treb sigoe geubi keu tanyoe. Tapi keu nabi, keu aulia, nyan tieb uroe, tieb watée sabe neubi nikmat nyan. Maka gobnyan sabe teuhubong peurasaan sabe ngon Allah. Walaupun bak pandangan mata lagée tanyoe udeb biasa. Seudangkan até geutanyoe leubeh le lalée, sehingga hana tateupeue tujuan tajak u dayah kota, tujuan taibadah kota. Maka tieb-tieb sigoe neusentuh até tanyoe lé Allah Taala. Geupeuingat, hinan leumoh, teuklik, tahôi Allah, sang seuikhlas-ikhlas tanyoe tahôi Allah, nyan kheueh watée saát nyan. Jadi, nyan kheueh meunyoe meunurot lôn nikmat nyang paleng rayeuk, nyang ngon nikmat nyan meunyum iman tanyoe, meunyum Islam geutanyoe. Kemudian, seulaweuet dan saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah saboh hikmah tapeugah meuseulaweuet. Lam saboh hadis nyang na lam kitab Dalail nyang tabaca tieb-tieb malam Jumat, hinan neupeugah lam saboh hadis, lé Allah óh keutika Baginda Nabi ka wafeuet, di sampéng kubu Nabi lé Allah neukeubah sidroe malaikat. Nyang malaikat nyan tugaih gobnyan peutroh ubena seulaweuet nyang diucapkan lé umat keupada Nabi. Umpama lé geutanyoe siuroe simalam tameuseulaweuet keu Nabi 15 goe, takheun lheueh seumayang lhée goe, lhée goe 15 goe. Seulaweuet nyang tanyoe ucap nyan phon neupeutrok lé Allah bak malaikat nyang jaga kubu Nabi. Lé malaikat teuseubut neupeutrok seulaweuet geutanyoe keupada Baginda Nabi leungkap deungon soe nyang meuucap seulaweuet. Umpama gurée geutanyoe Teungku Saifullah Peudawa. Óh lheueh geumeuucap seulaweuet tieb-tieb lheueh seumbahyang, lé Allah seulaweuet gobnyan neupeutrok bak malaikat. Lé malaikat nyang meurumpok ngon Nabi neupeugah, "Wahai Rasulullah, bak saát nyoe na sidroe umat droeneuh nan Saifullah bin Pulan. Mantong single gobnyan tinggai di Peudawa. Lamaran teubuka." Geusampaikan keu Nabi. Jadi, dum le goe tapeugah, dum nyan le goe lé malaikat neupeugah nan geutanyoe bak Nabi. Teuma sikureueng-kureueng Nabi geudeungoe nama geutanyoe 15 goe siuroe. Ék rindu Nabi geutanyoe? Peunasaran? Nah, na peureulée peugah peunasaran Nabi keu geutanyoe? Beuseuring meuseulaweuet, insya Allah Nabi geurindu. Soe Teungku Saifullah geupeugah tu'ét-tu'ét ganteng. Kiban lé. Na peureulée beugeurindu lé Nabi? Ha, meuseulaweuet. Ka saboh teuk. Neupeugah lé Nabi lam saboh hadis nyang na lam kitab Dalail, maka tieb malam Jumat bék Dalail mantong, baca hadis-hadis inan. Nak jeumot tameudalail. Peue neukheun lé Nabi, "Man aksara shalatan alayya aksara azwajan fil jannah." Peue makna jih? Ubena hamba lôn nyang tem meuseulaweuet keu lôn lam masa donya. Soe-soe nyang le meuseulaweuet jih singoh nyang paleng le azwajan. Peue azwajan? Budiadari, bék teubayang peurumoh mantong. Budiadari. Lé geutanyoe singoh geubi syeuruga lé Allah. Amin, mudah-mudahan. Teuma soe peulayan lam syeuruga? Bak tapeugah, tadingin, soe nyang beuet nyan? Nyan lah budiadari. Teuma na peureulée beujai ureuëng nyang layani geutanyoe. Meunyoe teungoh aneuk miet, ya, paleng na peureulée ureuëng sidroe. Tapi ureuëng nyang ka dewasa-dewasa, hana meumada lé kamoe sidroe dua droe peulayan, han. Ya, na, maka jih na peureulée beuleu soe nyang layani lam syeuruga, beuleu siuroe simalam 15 goe. Kana 15 droe budiadari kamoe nyan. Budiadari nomor sa. Kuweuet. Iseuôt lé nyang keudua, teuma lôn teungku, hinoe. Geuér budiadari nyang keulhée, lôn abi, bahô, teuma ban ka peunoh jaroe batoh teumpat laén. Na peureulée beuleu soe nyang layani? Beuteuga meuseulaweuet. Teuma na peureulée budiadari beuleu lam donya? Beuleu jeulamé. Meunyoe uroe akhirat hana jeulamé, jeulamé seulaweuet. Nyan ka. Kemudian, tambahan setiap lé geutanyoe tadeungoe biasa jih ureuëng lam khutbah. Nyoe nyang le lalée geutanyoe. Keunan geukheun seulaweuet keupada baginda Nabi. Lé geutanyoe kan musti seuôt. Meuhana taseuôt ceulaka teuh. Peue taseuôt? Sallallahu alaihi wasallam. Teuma meunoe, agama nyang tanyoe rasa saat nyoe peue agama Nabi nyang ba? Hai droeneuh tamong Islam neubeuet di dayah peue agama Nabi nyang ba troh keunoe Aceh? Kon. Soe nyang ba? Sahabat. Tabi'in nyang ba agama keunoe Aceh. Tabi' tabi'in. Maka jih lé geutanyoe han jeuet tameuseulaweuet keu Nabi mantong. Nyang peujuang agama hapék trok geutanyoe meurumpok hidayah na sahabat, na roh tabi'in. Maka jih tieb geuh meuseulaweuet keu Nabi tamah, "Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin." Nyan sebagai rasa ungkapan teurimong geunaséh keu ta, karena meunyoe sahabat hana geumé agama di Arab tok-tok, tanyoe mantong seumah-seumah kayée. Jadi beuna rasa teurimong geunaséh sahabat nyang peujuang agama uroe malam. Tabi'in, tabi' tabi'in. Jadi kiban cara tameuseulaweuet, óh watée takheun sallallahu alaihi wasallam tamah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Nyan barô kheun tanyoe ureuëng nyang na rasa teurimong geunaséh. Kemudian, hormat takzim lôn tuan kepada Bunda Rohadi serta sekeluarga. Beuyakin lé geutanyoe bahwa doa Abu keu tanyoe sabe na. Cuma lôn teungku hana geuh malém-malém, hana geuh jeuet lôn beuet kitab peue hana doa Abu. Na geuh meudoa. Kadang tanyoe nyang tulak doa Abu. Tanyoe nyang hana tueng doa Abu. Toh salah saboh, geuyue balek beutanggai paih hana tabalek, padahai lagu na neupeugah sabe. Peureulée malém, peureulée meurumpok doa, balek beupah tanggai. Hana tabalek sama dengan itu hana tatueng doa Abu. Padahai meutatueng doa Abu leubeh cepat lé geutanyoe keu malém. Hana tatueng, ta-useuha keudroe teuh ngon doa droe, beupajan malém treb. Kemudian penghormatan lôn tuan lom kepada seluruh dewan guru, baik guru-guru nyang ka senior ataupun guru-guru nyang mantong ban-ban jeuet junior istilah jih. Dan kepada guru-guru dari dalam cit lom, peu kheueh nyang lôn turi ataupun nyang hana lôn turi. Kemudian rasa cinta dan kasih sayang kepada seluruh santri dan santriwati. Mudah-mudahan lé geutanyoe sebagaimana taduek hinoe sama-sama, neupeusapat lé Allah singoh lam syurga sama-sama. Sigohlom nyan, sigohlom tapeugah hal-hal nyang peureulée tapeugah. Na nyang turi lôn? Na? Hana? Nyang turi alhamdulillah, nyang hana pih hana. Dan hana peureulée tapeuturi lé, kareuna na saboh peupatah, tak kenal maka tak sayang. Jadi meunyoe ka keunal, lôn takot sayang keu awak droeneuh pakri nyoe. Nah? Ha, makanya tak kenal mantong. Ya. Takot cemburu enteuk. Kemudian meunoe, keupeue tapeugét perkenalan, karena nyoe tujuan perpisah. Ha, jadi menyakitkan perkenalan meunyoe akhir jih perpisah. Ha, ka keuh bangunan. Sigohlom lôn tanggapi kata-kata keumaafan dari bunoe santri geutanyoe Abizar Al-Langkahani, muridku cintaku, engka. Dan sigohlom lôn tanggapi kata-kata keumaafan dari gurée geutanyoe Abi Sufyan, tetanggaku, idolaku. Jinoe lôn neuk ceurita lé bacut jeuet. Ya. Ya, cerita deungoe ka? Lé Allah phon that neucipta, yaitu nur Nabi. Kemudian dari nur Nabi nyan, lé Allah neupeugét segala sesuatu. Peu kheueh tanyoe, alam, syurga, nuraka. Tapi di antara makhluk Allah, na saboh makhluk nyang Allah ciptakan cukup rayeuk, yaitu Arasy. Óh lheueh neuciptakan Arasy neuhôi ubena malaikat. Neuyue po, neuyue keulilingi Arasy, neuyue eu dumna rayeuk Arasy. Sehingga watée neukeulilingi lé malaikat Arasy nyang cukup luwah that-that, takjub malaikat. Sehingga malaikat bertanya-tanya, "Ya Allah, na makhluk laén nyang leubeh rayeuk daripada Arasy?" Neuseuôt lé Allah, "Peue ta?" "Na." "Peue ta nyang leubeh rayeuk daripada Arasy?" Akal pikeran nyang neubi keu geutanyoe. Kalon ngon akal nyang neubi geutanyoe, tanyoe makhluk darat, tapi ngon akal lé geutanyoe jeuet keupada makhluk udara. Teuh? Ngon akal mampu tapo tapeugét pesawat nyan, akal geutanyoe. Meunyoe ureuëng jameun hawa neujak u langét, suah meurumpok ngon Nabi lé. Soe? Meurumpok Nabi Sulaiman. "Wahai Nabi Sulaiman, lôn nak kunjong mak ideh." Geuhôi angén lé Nabi Sulaiman. Lagée tanyoe jinoe hôi RBT dah. Cuman RBT jameun Nabi Sulaiman hana deuh. Neuhôi kirém u nanggroe nyoe langsong po. Tapi tanyoe jinoe ngon akal nyang neubi lé Allah, peue ta? Jeuet peugét pesawat, jeuet tapo ateueh udara. Ya, na hayeue dah. Hayeue hana payah meurumpok Nabi deh. Ngon akal geutanyoe, tanyoe jeuet tapeugét droe lagée eungkôt jeuet jak lam ie, tapeugét bot, peugét kapal selam. Maka jih neupeuhareuem lé Allah. Geutanyoe tasia-siakan akal. Tajieb minuman nyang mabök-mabök, reuloh akai. Karena akai nyoe rayeuk that-that fadilah jih. Tapajoh makanan nyang jeuet mabök. Takalon hal-hal nyang jeuet keu peurusak akai. Neupeuhareuem. Karena modal neupeumulia tanyoe lé Allah, yaitu melalui akal. Meuhana tapakée akal, sama geutanyoe ngon leumo. Tapi neubi peumulia tanyoe, neubi modal akal. Nyan ka buka. Keumudian lé Allah neuciptakan geutanyoe daripada nur Nabi. Óh lheueh neucipta, pat neupeuduek? Lam saboh alam, nama jih alam zuriyat. Kiban neucipta, tanyoe na mandum na meusigoe teuma. Disinan kheueh tanyoe peunteng, peue ta? Beuna adab dan beuna sopan santun antara sesama. Karena tanyoe pada dasar jih sama na mandum. Teuma tuha muda nyan iktibar watée lahé di bumoe. Masa alam zuriet santeuet soe tuha lôn ngon droeneuh. Sama, sama tuha. Watée masa geucipta phon dari nur Nabi tanyoe mantong meurupa roh, lôn ngon gobnyan sadum umu. Cuman selisih umu nyoe watée geucipta lam donya sagai, soe nyang awai treun, soe nyang teulat. Meunyoe umu geutanyoe mandum santeuet, mandum ka tameuturi lam alam zuriet, mandum seutara geutanyoe. Maka jih lam agama tanyoe peunteng that jaga adab, beuna sopan santun, sehingga pernah neukheun, "Al-adabu fauqal ilmi," ya. Ureuëng nyang tem peutimang adab lam peurgaulan, na sopan santun, ureuëng nyan leubeh mulia keutimbang ureuëng nyang alim. Pakon? Ateueh dasar nyan keuh. Tanyoe pada dasar jih setara, hana tuha muda, hana mulia, sama mandum. Maka jih lam masa donya, tanyoe peunteng tajaga adab, keutimbang tapeudeuh-peudeuh droe teuh hayeue cara. Karena lam pandangan agama, leubeh mulia ureuëng nyang tem peutimang adab keutimbang ureuëng cara. Nah, makajih ngon-ngon hanjeuet meusindé-sindé lé. Hana kheun-kheun, karena lam masa zuriat jameun tanyoe ngon teuma mandum. Meuturi mandum. Hana tuha muda, cuman karena watée neueu lé malaikat, alam zuriat luwah that-that, alam bumoe ubit, kiban cara neupeuduek lam alam bumoe, geuatô lé Allah peurmasa, peurmasa, peurmasa. Ya, maka jih peunteng lé geutanyoe tajaga adab dan sopan seusama ngon leubeh-leubeh gurée. Keumudian neuhôi lé Allah tanyoe mandum lam alam zuriat, pakriban neuhôi? "Alastu birabbikum?" Neuseuru lé Allah. "Wahai hamba Lôn mandum, peue na neuakui Lôn nyoe sibagai Tuhan?" kheun Allah. Mandum tanyoe taseuôt bala, "Nyoe, ya Allah." Sehingga neupeurintah tanyoe lé Allah untuk kalon nur Nabi geutanyoe. Sehingga beudôhlah seubahagian ureuëng nyang kalon nur Nabi, seubahagian teuk ureuëng nyang hana tem kalon nur Nabi. Nyang tem kalon nur Nabi mandum meuiman watée lahé donya. Nyang hana jak beudôh kalon nur Nabi lam alam zuriat, mandum jeuet kafé watée lahé lam alam donya. Jadi, beureuntông keu tanyoe hinoe, berarti nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang tem jak watée Tuhan yue kalon nur Nabi. Tanda-tanda ureuëng seumaté. Ya, lam alam zuriat, geutanyoe ka taseumaté keupada peurintah Tuhan. Mudah-mudahan lam alam donya pih tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang seumaté. Ka, keumudian singkat cerita. Begitu lahé di donya karena tanyoe bertahap-tahap, lahé lah geutanyoe meunurot ureuëng meulalui ureuëng chik. Pajan? Óh keutika geubeurhubungan óh lheueh geumeukeuluwarga. Singkat cerita, óh keutika lé geutanyoe umu 120 uroe, geuneuk pasoe roh lam janin mak teuh, lam diri tanyoe nyang mantong beurupa asoe, hinan tanyoe meurumpok sigoe teuk ngon Allah Taala. Peue tujuan meurumpok? Neupeugét peujanjian antara tanyoe ngon Allah seumasa peurjalanan udeb tanyoe lam donya. Peue nyang tameujanji tanyoe ngon Allah? Nyang peurtama, rizki. Neuhôi tanyoe meuhadab-hadab ngon Allah, sigohlom neupasoe lam asoe, lam daging jeuet keu manusia lé tanyoe. Neuatô rizki. Dum na kadar rizki nyang akan geujok lé Allah seumasa udeb. Dari phon lahé, ban lahé, watée ka reumaja, watée ka dewasa, sampai an meuninggai, mandum rezeki ka lheueh tameujanji ngon Allah dum na kadar. Keumudian na tameujanji lom ngon lé Allah tanyoe peue? Peuteumon. Peue peuteumon? Jodoh.